يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабашкара Ӏилма ийца табиӀин ва Абул-Ӏалия яхаш воккха Ӏалам саг ва. Цу Абул-Ӏалияс аьнна дола дош, хьалхарча Ӏаламнаха даиман шоай жайнашкахь хьоадеш, из дош лакхдоаккхаш, цу дешаца чӀоагӀа терко эцаш хиннай. Абул-Ӏалияс аьннад: لا أدري أي النعمتين علي أفضل. АллахӀа дикка ши хӀама даьд сона. АллахӀа ниӀматаш даьд сона, царна юкъе эггара доккхагӀа дола ши ниӀмат да. АллахӀа эггара боккхагӀа сона баь ши къахетам ба. Цу шин къахетама юкъе боккхагӀбар малагӀбар ба, дезагӀдар малагӀдар да хьогӀ ховш ма вац со, аьнна. أن هداني للإسلام, хьалхардар да АллахӀа со бусалба хилар. Из да хьогӀ чӀоагӀа, أو لم يجعلني حروريا, цу заман чухь цхьа нах баьннаб, дина чухь доацаш дола хӀама керда юкъе хӀамаш даьккха, бидӀат ахӀло болаш, керда юкъе хӀамаш даьккха нах бар. Царна юкъе со ца вара, цу шин ниӀмата юкъе малагӀа да доккха сона ха ма хац. Эггара хьалха бусалба дина со хилар, шоллагӀдар со ахӀли сунна вал джамаӀа Ӏакъида тӀа хилар, со дина юкъе кердадаьккха хӀамаш юкъе, цу наха юкъе со ца хилар. Цу шин хӀама юкъе чӀоагӀдар малагӀдар да ховш ма вац, аьннад. Иштта кхы Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабашкара Ӏилма ийца табиӀин ва МуджахӀид. Из Ибн Ӏаббасагара Ӏилма ийца ва. Ибн Ӏаббас Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, дуӀа даь саг ва: «Я АллахӀ, Къуръан кхетам лелла укх сага, Къуръан Ӏилма лелла укх сага». Цу сагаца, цунгара Ӏилма ийца, цунга шозза Къуръан дӀадолалуш йистедаллалца Ӏодешаш, хӀара аята маӀан хотта-хотташ, хӀара аятанга Ӏилма эцаш хиннав МуджахӀид яхаш табиӀин. Цу табиӀинчо йоах: لا أدري أي النعمتين أعظم علي. АллахӀа дикка ши хӀама даьд сона. Боккха ши къахетам баьб АллахӀа: أن هداني للإسلام أم لم يجعلني من أهل الأهواء. Хьалхардар со бусалба хилар да, е дий хьона шоллагӀдар малагӀдар да, шоллагӀдар дина керда юкъе хӀамаш доаккхаш бола наха юкъе со ца хилар. Ши хӀама цул доккха сага АллахӀа деш дола ниӀмат да дац. Хьалхардар бусалба хилар да, шоллагӀдар цу бусалба наха юкъе дукха тоабаш ма йий, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, ший умматана 83 тоаба хургья аьннад, царна юкъе цхьа тоаба мара хургма яц, ялсмале болхлораш. Цул тӀехьа Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, из тоаба малагӀа яр хатта безам болаш сахьабаша хаьттад: من هم يا رسول الله, малаш ба хьож, хӀай Даьла Элча, хӀана аьлча, из тоаба, цу тоабан юкъе ше хилар сатувсаш, цу тоабах ше дӀа ца къастар сатувсаш, Даьла Элчанга хаьттад цар, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Тахан азеи са сахьабаша леладеш дола дин тӀа болаш бола нах ба уж. Оаха тахан леладеш дола дин, кхыдола хӀама Ӏо ца тувсаш, цу тӀара хӀама Ӏо ца доаккхаш, цу хӀаман тӀа болаш бола нах, уж ба цу тоабан юкъе, уж ба ялсмале гӀо болаш бола наха юкъе, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха саг Даьла дина тӀа из нийсвенначул тӀехьа, из бусалба волаш АллахӀа хоастам беш ва, шоллагӀдар Даьла дина тӀа нийсвеннав из. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат фуд хайнад цунна, цу суннат тӀа дӀалатташ ва из, из Даьла дина нийса леладеш ва из. Юкъе хӀамаш ца доаккхаш, цу тӀара хӀама Ӏо ца доаккхаш. Даьла Элчано аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа гарга водаш, цунна Ӏибадат деш, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ма де аьнна дола хӀама юхакхеташ из хилча, дӀахо фу де деза саго? ДӀахо цу дина тӀа чӀоагӀа дӀалатта веза. Эггара чӀоагӀа дола ниӀматаш юкъера цул тӀехьа малагӀдар да, Ӏаламнаха ма аллара: أعظم الكرامات الثبات على الحق حتى الممات». Эггара доккха дола караматаш фуд хой шоана? ТӀаккха АллахӀа дика даь овлияш хул-кх, АллахӀа дика баьб нах хул, цар караматаш хул. Карамат яхар фу яхар да? Наха хьаькъалца дика хьа ца лоацаш, амма бакъда царга дувзаш дола цхьа гӀулакхаш да. Эггара чӀоагӀа дола караматаш фуд хой шоана, йоах Ӏаламнаха? Хьо бакъ хӀаман тӀехьа венна дӀаваллалца хьо дӀалаттар да хьона. Нийса Ӏакъида тӀехьа хьо венна дӀаваллалца дӀалаттар дий, цул чӀоагӀа хӀама дац хьона. ТӀаккха вай Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабашка вай хьожае, цар вахар иштта хиннад. Ибн МасӀуда йоах: «كان أول من أظهر إسلامه سبع». Эггара хьалха бусалба дин ший гучадаьккхача бола нах Макка юхе масса саг хиннав. Макка уж багӀача хана, царга хало йолча хана, из дин гучадаккха ца бохьаш дукха нах болча хана, эггара хьалха бусалба дин гучадаьккха ворхӀ саг хиннав, йоах Ибн МасӀуда. رسول الله صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха Даьла Элча ва. ТӀаккха وأبو بكر, шоллагӀвар Абу Бакр ва, وعمار وأمه سمية, тӀаккха Ӏаммар ва, цул тӀехьа цун нана Сумайя, وصهيب وبلال والمقداد. Иштта Сухьайб ва, иштта Билал ва, Микъдад ва. Вай цар вахарга вай хьожае, цар деррига вахар цу дина тӀа чӀоагӀа дӀалаттар хиннад. ХӀаранена вай къиссат хьаэце, хӀаранена цу дина тӀа дӀалаттар чӀоагӀа хиннад. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вувца везаш вац ховш да. Абу Бакр дӀаволавеннача денз ше дӀакхалхалца цкъа, дий хьона, бакъ хӀаман тӀера ваьнна вац, цкъа, дий хьона, бакъ хӀама хьоадаь дац, нахага дӀа ца кхайкаш Ӏийна вац, доллача тайпара дӀаяхад. ТӀаккха вай дӀахо хьожае Ӏаммари цун нана Сумайя. Сумайя укх бусалба дингахьа эггара хьалха дина тӀа гӀо вийнача волча наха юкъе эггара хьалха саг я из. Эггара хьалха бусалба дина чу шахӀид Сумайя я. Абу ЖахӀала из йийна. Сумайя йийначул тӀехьа цул хьалха цу Ӏаммара да сов дукха Ӏазап даь, сов чӀоагӀа таӀазар даь, цу таӀазара ца воаллаш веннав. ТӀаккха да веннав Ӏаммара, иштта цун нанани. Иззал цунна хало яьчул тӀехьа, даггара цунна Ӏазап деча хана, иштта юхаволаш хиннавац из, Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийна пурам даллалца. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа Элча волча хьавенав из, иштта аьннад аз, аьнна. Хьай аьнна дале, хьай дог мишта хиннад хьа? Са дог дина тӀа чӀоагӀа хиннад, аьннад цо. Са дог дина тӀа чӀоагӀа хиннад, амма бакъда цар аьннача дош дӀааьннадар аз, аьнна. Царна дезаш дола дош дӀааьннадар аз, аьнна. Дика да, аьнна, тӀехьа цар хьона иштта Ӏазап дой, царна дезаш дола хӀама дӀаала, амма бакъда хьа дог дина тӀа чӀоагӀа хилийта. ТӀаккха вай Сухьайб хьожае. Сухьайб Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха иман диллача наха юкъе ва, тӀаккха цун тамашийна цун къиссаташ юкъера цун хӀижрат да. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Мединате дӀавахачул тӀехьа, цхьацца нах дӀабахача, тӀехьара бусачарна юкъе Ӏали ибн Аби ТӀалиб хиннав, иштта Сухьайб ар-Руми хиннав. Сухьайб Руми эггара хьалха лай волаш кхаьчав Макка. Цига ийца-ийцав из, цул тӀехьа мукъаваьлийтав из. Цул тӀехьа кӀезига ха яьлча, ахча а дукха хиннад цун, цул тӀехьа рузкъа а кӀезига гудан хиннад цун. Из хинначул тӀехьа из хӀижрате эттав. ХӀижрате эттачул тӀехьа, из наькъа араваьнначул тӀехьа, тӀехьабаьха къурайшиташ хиннаб цунна. Къурайшиташа саг дӀавахийта безам болаш хиннабац, цигара дӀаваха иман дилла. Цар цунна гу баьб, цар цунна гу баьчул тӀехьа цар аьннад: «Хьо укхазара маьрша дӀавоагӀаргвац», аьнна. Цар аьннад: «Шоана дика хов, Ӏа цхьаькха со дукха, со дика тохаш шоана юкъе саг воацар дика ховш да шоана. Сога мел дола тӀаьск дӀатохалца, дий хьона, шоана духьал тӀом бергба аз. Цул тӀехьа сай тур дохадаллалца, цу тураца шоана духьал тӀом бергба аз. ДӀахо хургдар хургда», аьннад цо. Из цо аьнначул тӀехьа вож бараш кӀезига юхабаьннаб. ТӀаккха ер а, дий хьона, ший дина тӀера юхавала лаьрхӀа хиннавац, дӀахо, дий хьона, хӀижрат е лаьрхӀа хиннав из. Цо из аьнначул тӀехьа вокхар аьннад: «Тамашийна саг ва-кх хьо», аьннад. «Тхо долча Макка хьавенача хана хьо лай вар, хьога цхьа сом, цхьа хӀама дацар хьога», аьннад. «Тхоца вагӀача хана хьа рузкъа дебаденнад, хьо, дий хьона, ваьхий хиннав, хӀанз, дий хьона, кхы а, дий хьона, хьай безам болча тайпара тха мехкара дӀаваха, дий, дӀаваха безам болаш вий», аьннад. «ХӀа, — аьннад цо, — хӀанз кхийттав со», аьнна. «Аз сай мел дола рузкъа дӀалу шоана, оаш со маьрша дӀавахийте. Раьза дий шо?» «Тхо раьза да», аьннад цар. «Дика да, — аьннад, — фуннагӀа моттиге сай мел дола рузкъа аз дӀаделлача шоана лаьтта, из моттиге шоана цигара хьаийца дош», аьнна. Цо из аьнначул тӀехьа цар из мукъаваьлийтав, из дӀаваха ший Элчах дӀакхийттав, صلى الله عليه وسلم. Из хӀижрат цо даьчул тӀехьа, Элчано из дӀатӀаваьккхачул тӀехьа, Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, иштта Ӏумарагара хьадоагӀа цо аьннад, аьнна. Фу аьннад? «ربح البيع أبا يحيى». Ма чӀоагӀа пайдане, ма чӀоагӀа дукха, дий хьона, хӀама хьадоалаш йола базар юкъе яр тахан, аьнна. Ма чӀоагӀа дукха хӀама даьд Ӏа, ма чӀоагӀа базар юкъе тахан яр, аьнна. МалагӀа базар я цо яь? Ший мел дола рузкъа дӀа а денна, Даьла Элчан юхе, صلى الله عليه وسلم, ше хургволаш, Даьла дина ше нийса леладе долаш, ше мукъаваьлийтав цо, ший мел дола рузкъа дӀаденна. Цо из аьнначул тӀехьа Сухьайба йоах Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «ВаллахӀи, укх наькъа со хьалха укхаза хинна чакхваьнна саг ма вац, тӀаккха са хиннаш дола хӀама хьога Джибраил малайк дийца, кхычо хьона хоам бе йиш йолаш хинна ма дац. Цу моттиге АллахӀа Элчанга, صلى الله عليه وسلم, аят доссадаьд. МалагӀа дар из? ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. Наха юкъе цхьацца бола нах ба-кх, ший дегӀ АллахӀ раьза хилара наькъа тӀа ийцаш ба уж. Ший дегӀ хьаэца, ший рузкъа дӀаденна, ший дегӀ хьаэцаш ба уж. والله رءوف بالعباد. АллахӀ кӀаьда ва-кх ший лаьшца, аьнна. Иштта цу Сухьайба къиссат хиннад. Билала къиссат вайна довзаш да. Билал лай хиннав. Цунна тӀалатташ бола наха царна дукха, цунна дукха таӀазар даьд. Дукха Ӏазап даьд цар цу Билала. Эггара дӀайха долаш дола дийнахьа араваьккха, эръяр араваьккха пустыне. Из цу гӀума тӀа Ӏобилла, йӀайха йолча гӀума тӀа Ӏобилла, цунна тӀехьа ӀотӀаболаш кхера хиннаб цар, из кхера цхьан саго, шин саго хьаийца могаш хиннадац, цул из боккха болаш. Виъ саго хьалъайбеш хиннаш бола кхера ба из, из цу Билала наькъа тӀа ӀотӀаболаш хиннаб цар, хьо дин тӀара юхавала, хьо дин тӀара юхаваьнначул тӀехьа тӀаккха Ӏобоаккхаргба хьона из, яхаш. Цу моттиге Билала аьнна дола дош да тахан дукха наха леладеш дош да из, хий машен тӀа из дувцаш дош. أحد أحد. Цаӏ ва, цаӏ ва, АллахӀ цаӏ ва аьнна. Оаш яхаш да дукха АллахӀа даьлай ба ма бац, АллахӀ санна кхыбола даьла ма бац. АллахӀ цаӏ ва аьнна цо аьнна дош да из, أحد أحد, цаӏ ва шун АллахӀ, цаӏ ва. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀай Билал, царна дезаш дола дош дӀаала, цар дезаш дола дош дӀааьнна, аьнна, хьай хьапаргӀатваьлча, хьай дин леладе аьнна оалашехь, са мотт кӀалтӀара ма боалла, царна дезаш дола дош дӀаала, яхад Билалас. ТӀехьара волаш ва Аль-Микъдад яхаш ва, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьаби. Из дина эггара хьалха гучадаьккхачарна юкъе саг ва из. Цу Микъдада, Даьла Элчано эггара хьалха, صلى الله عليه وسلم, гӀазоташка арабаьхача, Бадре бахачул тӀехьа. Бадре болхача хана, уж баха бац тӀом бе. Эггара хьалха уж болхача хана цига кераста наха хьайоагӀача каравана хьаяьккха бахаб уж. Цу моттиге нийсбеннаб уж, е тӀом бергба цар, е из рузкъа хьадоаккхаргда цар. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, нах арабоаккхача хана, царга рузкъа хьадоаккхаргда вай аьнна арабаьхабий. ТӀаккха дехьа хьатӀабоагӀаш моастагӀий ба, царца тӀом бе йиш йолаш ба уж. Элчано, صلى الله عليه وسلم, нах хьагулбаьб. Эггара шийна кхоачара бола нах хьагулбаь, шоца дагаваргвар со, аьннад. Фу ду вай? Фу дича бакъ да вай? Оаш ягӀе, вай Мединате юхадерзаргда, маьрша хургда вай. Оаш ягӀе, из рузкъа хьадаккха хьожаргда вай, оаш ягӀе, тӀом бергба вай. Из аьнначул тӀехьа, из Микъдад эггара хьалха йистхила безам болаш хиннав, хӀана аьлча кхычар кӀаьда къамаьл дийцачул тӀехьа Элча, صلى الله عليه وسلم, цар наха дегамаш долаш дола хӀама теркалдаь, юхаваргвий хьо аьнна, уйла еш, амма из дӀайистхилалехь Абу Бакр йистхилар, тӀаккха Ӏумар йистхиннав. Цул тӀехьа Микъдад йистхиннав. Микъдада йоах: «ХӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа кӀаьннара хӀама хьаде, хьо дӀагӀо, тхо хьа гӀончий да хьона. Муса пайхамара, цунца хиннаш бола, цун гонахьа хиннаш бола нах бий, цар Муса пайхамарга аьннараш дола хӀама хьо аргдац хьога. Муса пайхамарга фу аьннад? Муса пайхамарга, цун гонахьа болаш бола нах аьннад: „ВаллахӀи, дӀагӀо хьои, хьа Даьла дӀагӀа, оаш тӀом бе, оаха укхаза сабар ду, оаш тӀом бергбац“. Цу Муса пайхамарга цу наха аьннараш дола дош оаха хьога аргдац хьона, хьоца тхо дӀадоагӀаргда хьона, тӀом беча хана хьона хьалха хургда хьона тхо, хьона тӀехьа хургда тхо, хьона аьтта оагӀора хургда тхо, хьона аьрда оагӀора хургда тхо. Тхо массанахьа бӀаргагургда хьона, оаха цхьаккха моттиг ютаргма яц дина тӀа мара». Иштта нах хиннаб уж цу Даьла дина тӀа чӀоагӀа болаш. Кхыдола къиссаташ юкъе цу дина тӀа чӀоагӀа дӀалаттар тамашийна къиссат да Хубайб аль-Ансари, яхаш Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьаби ва. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа цхьа 10 саг дӀавахийтав, тӀемалой ба уж, 10 саг дӀавахийтав, цо фу дий, кераста нах мича ба, цар фу ду, цар эскар мича да, фу леладеш да аьнна хьажа дӀабахийтаб уж 10 саг. Уж дӀаболхача хана, наькъа уж болхача хана, Мединатеи Маккаи уж юкъе кхаьчача, кераста наха царна гу баьб. Царна гу баьча ба кераста сага, 100 саг хилла саг хиннав, ер 10 саг мара вац. Ераш лоам хьатӀабаьннаб, лакха лоам хьатӀабаьнначул тӀехьа, дӀахо юхе бисса кераста нах цига гӀолба, цар аьннад: «Оаха шоана чӀоагӀо ма ю АллахӀаца». Уж АллахӀаца чӀоагӀо еш хиннаб. «Оаха шоана АллахӀаца чӀоагӀо ма ю, шо укхаза Ӏодоссий, оаха шуга, оаха шоана цхьаккха зе дергдац. Ӏодосса, оаха шоана зе дергдац». Из аьнначул тӀехьа цу 10 сагах хьалха оттаваьжа вола саг из аьннад: «ВаллахӀи, — аьннад цо, — кераста наха яьча чӀоагӀон бахьан долаш со къайлаваргвац. Кераста наха тийша со къайлаваргвац», — аьнна, из тӀом бе дӀаволавеннав, из тӀом бе дӀаволавенначул тӀехьа ворхӀ саг бусалба наха юкъе дӀакхалхав. Виса кхоъ ва, царна юкъе цаӀ Хубайб аль-Ансари ва. Уж кхо саг висачул тӀехьа кераста наха юхакердаьккхад: «Оаха шоана чӀоагӀо ю, шоана къайлаву, оаха шуга цхьаккха хӀама аргдац, оаха шоана хӀама дергдац», — аьнна. Уж къайлабала эттачул тӀехьа, къайлабаллалехьа, шоай Ӏацаьга хиннаш дола тӀергаш тӀерашкара Ӏояьккха-яьккха, уж дӀабехка эттаб уж. Уж дӀабехка эттачул тӀехьа, царца хиннаш вола кхоалагӀа волча сага аьннад: «Ер эггара хьалхара тийша болх ба. Цар вайна зе дергдац аьннад, вай дӀадехка эттаб, ер хьалхара тийша болх ба», — аьнна, из духьал эттача, из вийнав цар. Виса ши саг ва. Ши саг висачул тӀехьа Хубайб аль-Ансари, цул тӀехьа кӀезига ха яьлча, цар Макка болаш бола нахага бехкав. ТӀаккха хьанга бехкав цар из? Цар цу Хубайба зе де долаш бола нахага вехкав из. Хубайб, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цунца из гӀазота волча Бадре, цо вийнаш вола кераста саг хиннав. Из кераста саг цун цӀен тӀара нахага вехкав цар из Хубайб аль-Ансари, цар из юха вугарволаш. ТӀаккха Хубайб аль-Ансари цар цӀагӀа хиннав, цар цӀагӀа дӀавихка-вихка, нах хьагулбалехьа, кӀезига дий хьона дӀавихка, кӀезига ха яхийтай цунга. Цул тӀехьа наха юкъе араваьккха вугарвоагӀа аьнна. Цу моттиге из Ӏохайна вагӀаш, дӀавихка волаш Ӏохайна вагӀаш, цо цу цӀагӀара цхьа кхалсаг дӀайистхиннав из. Хьа аьттув бале, сона кӀезига дегӀ сай цӀенде, АллахӀа духьа сай вахалехьа, лезвие я сона кӀезига дий хьона сай дегӀ цӀендар аз АллахӀа хьалхашка сай дӀаоттале аьнна, цо аьнначул тӀехьа цу кхалсага цунга из дӀайихьа дӀакховдаь. ДӀакховдича кхалсага из дӀа-хьа йирзачул тӀехьа, из юха хьежача, цу кхалсага дезалхо зӀамига бер хиннад, цунна Хубайба дӀатӀадаха, цун кара Ӏохайдахаш. Бий йолаш из лезвие цун, марха волаш цун дезалхо кхалсаг кхерийна хӀанз укхо цунна из ӀотӀахьокхаргья аьнна. Из бӀаргадайначул тӀехьа цо аьннад: «Хьагуча хьо кхерийна?» — аьннад. «Кхерае еза хьона, со тийша болаш саг вац хьона, аз цхьаккха зе де дац, кхерае еза хьай бера», — аьнна. Цул тӀехьа Маккара нах хьагулбаь берригаш, Маккара уж дӀаарабаьнна, хӀана аьлча хьараме цу доазон тӀехьа харц хӀама де бухьаш хиннабац уж. Хьарамера дӀаарабаьнначул тӀехьа нах хьагулбаь, из Хубайб аль-Ансари араваьккхав цар, из вий аьнна. ТӀаккха цу моттиге Хубайба аьннад: «Аз цхьа дехар дергдар шуга», — аьнна. «Оаш со веллехь, цхьа дехар дергда аз шуга, малагӀа дар из?» — аьлча, «Цхьа ламаз дайта сога», — аьнна. «Дика да», — аьнна, цар ламаз хьаде аьнна. Ший ламаз ийца-ийца дӀаэттав Хубайб аль-Ансари, цо ши ракаӀат ламаз даьд. Ши ракаӀат ламаз даь йисте ваьнначул тӀехьа цо аьннад: «ВаллахӀи, — аьннад, — шоана метта дийцаре, со кхеравенна аз ер ламаз дӀаьха да, кхы дукха дӀаьха да хургда ма дар аз, амма бакъда шун дега тӀа хургдоацаш кхеравеннавар, аьнна, валлахӀи, аьнна, хургдоацаш ер моттиг ма ю аз», — аьнна. Цу моттиге кераста наха йоах цу Хубайбага: «Дика да, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀехьа верзандаь хьона кхаьчаш дола хӀама ма дий ер. Укх моттиге Даьла Элча волаш, صلى الله عليه وسلم, амма бакъда хьо хьай цӀагӀа волаш, хьо маьрша волаш, из хӀама дезарий хьона?» — аьнна. Хубайба жоп лу: «ВаллахӀи, Даьла Элчан къарсал этта, цун халахетар деза ма дезацар сона, са когаметта со из мукъа воалийтаре». ТӀаккха Хубайба цу моттиге цар вийнав. Цар из вийначул тӀехьа цо даьш дола ши ракаӀат суннат ламаз, Бухарийс хьадоагӀаш дола хьадисагахьа, суннат хинна дӀаэттад, иштта вувш вола саг цо ше веллехьа ши ракаӀат суннат ламаз дӀадолаш. Сага казнеш яле, кхыдар деш дале, ши ракаӀат суннат ламаз дӀадолаш, из дӀаэтта суннат да. Дина тӀа даллехь къонахий дукха къиссаташ да цар, дукха сахьабаш а, табиӀинаш а. Тамашийна къиссаташ юкъера имам Ахьмада къиссат да. Имам Ахьмад берригаш нах юхабаьнначул тӀехьа, паччахь хиннав, паччахьа гонахьа хиннаш бола, дийша нах ба яхаш бола нах, хиннаб наха таӀазараш дайташ, харц дош доаккхийташ, Къуръан хьакхелла да яхаш, харц Ӏакъидат гучадаккха яхаш. Из хӀама дӀа ца оалаш хийла ва цхьа Ӏалам саг тӀехьа хиннавац. ХӀана аьлча таӀазар деш хиннад, нах боабеш хиннаб, набахте бохкаш хиннаб. Имам Ахьмад цу моттиге юхаваьннав. Имам Ахьмад ший хӀаман тӀехьа чӀоагӀа дӀалаьттав. Имам Ахьмад дӀалаьттача бахьанашта юкъера цхьа саг ва, Абу аль-ХӀайсам яхаш саг ва. Из чӀоагӀа тамашийна хӀама да. Хийла АллахӀа, Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم, укх дина АллахӀа гӀо ду, хийла бӀеха волаш вола, АллахӀа Ӏаса волаш вола къонах цхьа. Имам Ахьмад цхьан дийнахьа аравоаккхаш хиннав юха таӀазар де. Имам Ахьмад шин шера, ах шера набахте ваьлла. Цу моттиге юхавала цунга ягӀаш, цунна таӀазар деш, хӀара дийнахьа цунна таӀазар деш, цунна шод етташ. Шодту юха из аравоаккхача хана цу Абу ХӀайсам яхаш вола саго цун барзкъа хьалаьца-лаьца шийна юхаверзаваьв имам Ахьмад. Юхаверзаваьчул тӀехьа цо имам Ахьмадага аьннад: «Со мала ва хой хьона?» — аьнна. «Со хеза вий хьона?» — аьнна. Имам Ахьмада: «Сона хац хьо мала ва», — аьнна. Цу Абу ХӀайсама: «Со наха цӀихезаш вола къу ва со», — аьннад. Хьаблиш йола къу ва со, аьннад Абу ХӀайсама. Со укх Ӏаьдалца лаьца-лаьца сона эзарца шод техай цар, аз лочкъаяь йола хӀама аз сайна хьатӀаэцаргйолаш. Цар сога яхаш дола хӀама харц дац, аз сай лочкъаяь йола хӀама аз сайна хьатӀаэца долаш, эзарца сона шод техай цар. Амма бакъда царна дезаш дола хӀама дӀа ца алар духьа сатувсаш ва хьона со. Со шайтӀа наькъа тӀа ва, со харц наькъа тӀа ва, амма бакъда со сатувсаш ва хьона. Со сатувсаш ва хьона, со сабар деш ва хьона. Я имам Ахьмад, хьо волаш дола хӀама бакъ хӀама да. Хьо волаш дола хӀама дина тӀа гӀо да, Даьла наькъа тӀа да. Хьай бокъо аз дехар ду хьога, сатувсаш хилла, юха ма вала. ТӀаккха имам Ахьмада из цул тӀехьа ха яьнначул тӀехьа, из набахтера араваьнначул тӀехьа, цун воӀас йоах Ӏабдуллас: «Цхьа тамашийна ювр аз. Са дас ламаз мел деча хана сужудагахьа цу Абу ХӀайсам яхаш цӀи йоаккхаш дуӀа деш хозар сона, аьлар, сужудагахьа». ТӀаккха тамашийна хаьттар аз, йоах, сай даьга: «Мала ва из Абу ХӀайсам, чӀоагӀа дукха дуӀа ду аз сага?» Цо ер къисса дӀадийцад. Иштта сона эггара хала долча хана чухь со дӀачӀоагӀваь, со дина тӀера ца воалийташ, сога харц дош дӀа ца оалийташ, со дӀачӀоагӀваь саг ва. Цар сона шод мел тохача хана цу сага дош дагадувш, юха сай хӀама тӀа дӀачӀоагӀлуш дӀалаьттав со. Имам Ахьмад иштта набахте волча хана цун даь-воша дӀачубахийтав паччахьас. ДӀачубаха кӀезига къамаьл дувц, юхавала алва цунга. Тхона дезаш дола дош цо хьаоале, оаха мукъаволийтаргва из, оаха цунна таӀазар дергдац-кх, хӀама дергдац. Оаха аьнна дола хӀама дӀаалийта цунга, аьнна. Имам Ахьмада из даь-воша дӀачуваха, даь-вошас аьннад: «Хьо дукха дӀалаьттав, наха бӀаргадайнад хьо латташ дола хӀама, бӀаргадайнад. АллахӀа ховш да хьа дега чу долаш дола хӀама, хьо дий хьона бакъ хӀама тӀа латташ ва. Амма бакъда кӀезига хьай дегӀ дий хьона паргӀаталийта. КӀезига хьай дегӀ, хьай са кӀезига паргӀаталийта. Царна дезаш цхьа дош дӀаала, хьо маьрша хургва, хьо набахте араваргва, цул тӀехьа юха наха дий хьона дин кхайкадергда», аьнначул тӀехьа имам Ахьмада аьннад: «Дика да, аьнна. Аз тахан харц дош оале, Ӏилма доацаш, жахӀил болаш бола нах, дийша боацаш бола нах, цар фу де деза? Со тахан юхавоале, сона бӀарахьежаш бола нах, цар фу де деза? Со юхаваьнначул тӀехьа цар паччахьаша дувцаш дола къамаьл нийса да мотташ, тӀаккха нах а дий хьона бакъ хӀама тӀа юха ма бий. Дика да, аьннад цо. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисаца фу дергда вай? Хаббаб ибн аль-Арит яхаш саг ва, Даьла Элчан сахьаби, цо дийца хьадисаца фу дергда вай? Цу хьадиса фу де деза вай, аьннад цо. Фу хьадис да аьнначул тӀехьа, цу Хаббаб ибн Арита йоах: «شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة». Цхьан дийнахьа Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, КаӀбата юхе вагӀаш, шийна тӀадувхача барзкъаца юкъе дий хьона хьоарчам ваьгӀав Даьла Элча. Тхо дӀатӀадаха Элчанга аьннад, صلى الله عليه وسلم, Ӏокхайкад тхо. Оаха аьннад: «قلنا له: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو الله لنا؟» Ай, цхьа вайна гӀо хургдолаш, вайна кӀезига аьттув хургйолаш, АллахӀага дуӀа делахь хьайна, дуӀа хӀана ду цар, АллахӀа вайна аьттув яйтаргйолаш, аьнна, тхо Ӏокхайкад Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, ший долаш дола хала хьал бахьан долаш. Из хӀама бӀаргадайнача Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цӀийвенна эгӀазвахав. ЭгӀазваха кӀезига ваьгӀа-ваьгӀа, цо аьннад: «ВаллахӀи, аьннад цо, шо хиллехь, хьалха хиннаш дола умматашта юкъе, элчашта тӀехьа баьрзабаьрзаш бола нах бий, бакъ хӀама тӀа хиннаш бола нах, цар хьал мишта хиннад хой шоана? Хила царна юкъе къонах юкъ-кхаччалца лаьтта дӀаволалуш хиннав цар, дегӀ лакхе долаш. Цул тӀехьа керта юкъе дий хьона харх ӀотӀабелла, цу хархаца юкъе гӀолла ах воаккхаш хиннав цар. Из ший дина тӀера волаш ма хиннавац. Кхывар къонах хьавоалавеш хиннав цар, говра хьекхаш, аьшка нехк хьаийца, цун кулга, цун кога тӀа ӀотӀаоттаеш, цӀукий, цун дулхий тӀехкатара ӀодоаккхагӀа-доаккхаш, из моттиг ма яьй цар, амма бакъда ший дина тӀехьа волаш ма хиннавац из къонах, аьнна, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьа йоах цо: «ВаллахӀи, аз АллахӀаца чӀоагӀо ма ю шоана. АллахӀа ер болх чакхбоаккхаргба ма ба, ер дин цо доаржадаргда ма да». Мишта доаржаду аьлча, СанӀа яхача шахьаре, цигара Хьадрамавт яхача шахьаре кхаччалца саг ший говра тӀа хайна, цхьаккха сагага, цхьаккха хӀамах кхера ца кхераш дӀавуг ма ва из, АллахӀах мара кхераш воацаш, е дий хьона ший жен дий хьона, зе да дий хьона, цхьа берза аьнна, иштта мара кхераш воацаш. ХӀана аьлча цу хана дукха дий хьона кераста нах, хӀама наха дий хьона, цу наькъа тӀабетталуш, царга рузкъа хьадоаккхаш, царна зе деш. Цу мо тайпара хӀама хургда ма дац, никъ маьрша хургба, е дий хьона берза кхераргва из, е цул хьалха дий хьона АллахӀах кхераргва из, кхыча тайпара цунна хало хургда ма дац. Иштта паргӀато доагӀаргья укх вай дин, амма бакъда шо дий хьона кӀезига сахалуш да шо, кӀезига дий хьона сатувсаш хила аьнна. Ер хьадис хьадоагӀа имам Ахьмада йоах ший даь-вешийга, укх хьадисаца фу де деза вай? Аз лийнар ноккха хӀама бачат, цу наха лийнаш дола хӀама фуд хьажа, бакъ дина тӀехьа волаш. Из мара дац вай яхар. Иштта дий хьона Аль-ХӀарави яхаш Ӏаламсаг хиннав. Цун къамаьл чӀоагӀа тамашийна да-кх: «عرضت على السيف خمس مرات لا يقال لي ارجع عن مذهبك». Со пхезза ве аьнна оттаваьвар паччахьас. Форда тур ӀотӀаоттаеш сона, пхезза хиннад сона, цар сога яхар фуд хой шоана? Хьай дин юхадита, хьай къамаьл, хьай Ӏакъида дита яхар дац цар сога, йоах. Цар сога яхар фуд, йоах: «اسكت عمن خالفك». فأقول: «لا أسكت». Цар сога яхар фуд? Хьайна духьал болаш бола нах, суннат тӀехьа боацаш, тувлабенна болаш бола нах, бидӀаташ леладеш бола нах, царех къамаьл ма дувца, уж бита, хьай дин хьай дувца, царех къамаьл ма дувца яхар цар сога, йоах, пхезза. Пхезза дий хьона аз аьннад дий хьона, со баге дакъа волаш вац, со бакъ хӀама дувцаргдолаш ва, бакъ хӀама доаржадаргдолаш ва аьнна. Пхезза АллахӀа кӀалхарваьккхав из. Иштта форда тур ӀотӀаоттаяьчул тӀехьагӀа. ХӀана? Даьла дина тӀехьа чӀоагӀа дӀалаьттав из, Даьла дина тӀехьа дӀалатташ вола саг, цунна АллахӀа гӀо ду. ТӀаккха кхыдола, иншааллахӀ, къиссаш шоллагӀа хутӀба хьоадергда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Иман диллача наха юкъе къонахий ба хьона, йоах. А иман дилла нах берригаш къонахий бац. Иман дилла саг хургва гӀийла волаш, иман дилла саг хургва, из маӀа саг вале, амма бакъда АллахӀа цох къонах аьнна дош даьккха дац. ХӀана аьлча къонах яхаш дола лакха дош да, Къонах яхаш дола хӀама, АллахӀа ший куцаш деш нах ба уж Къуръан чу. Уж даиман маьждиге хулаш бола нах ба, уж бакъ хӀаман тӀа юха ца бовлараш ба, уж Даьла дина гӀо дераш ба, иштта куцаш даьд царна. Иштта укх аятагахь йоах АллахӀа: «من المؤمنين رجال». Цу бусалба маӀа наха юкъе цхьацца бола нах къонахий ба хьона, берригаш бац, цхьацца бола нах къонахий ба хьона. МалагӀа куц да цар укх аятагахь? «صدقوا ما عاهدوا الله عليه». АллахӀаца шоай яьча чӀоагӀо цу хӀаман тӀа дӀачакхбовлаш ба хьона уж. Ер дин леладе да, цу дина тӀа чӀоагӀо хургва, укх дина гӀо де да аьнна шоай чӀоагӀон тӀа чакхбовлаш ба хьона. «فمنهم من قضى نحبه». Царна юкъе цхьацца бараш цу дина тӀа дӀакхалха ба хьона, «ومنهم من ينتظر», царна юкъе цхьацца бараш дӀакхалха бац, хӀанз а дийна ба, амма бакъда цу дина тӀа дӀалатташ ба хьона уж, «وما بدلوا تبديلا», амма бакъда юха хувцалургболаш бац хьона уж, юха баргболаш бац хьона уж. Ер аят Ӏодоссадаьчул тӀехьагӀа Даьла Элчано сахьабаша, цар йоах, ер аят тхона хьагучох доссадаьд Анас ибн Надар яхаш, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьаби хиннав. Анас ибн Надар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха гӀазота вахача хана, из Бадре гӀазота вахача, вай ма аллара, гӀазот аьнна болхаш хиннабац уж эггара хьалха. Кераста наха рузкъа хьадаккха болхаш хиннаб уж. Амма бакъда цига гӀазот нийсденнад цар. ТӀаккха уж арабовлача хана тӀом бе болхаш боацандаь, Элчанца аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший безам болаш саг вайца хьааравала, ший безам бар цӀагӀа Ӏе йиш йолаш ва шоана. Анас ибн Надар ший цӀагӀа виса хиннав. ХӀана аьлча цига цхьа зе хургдолаш дац, цхьа дина гӀо де дезаш моттиг яц, рузкъа хьадаккха болхаш ба уж. Амма бакъда цига гӀазот нийсденнад. Из гӀазот нийсденначул тӀехьагӀа Анас ибн Надар чӀоагӀа гӀайгӀане хиннав. ХӀана? Бусалба динагахь эггара хьалха хинна бола тӀом цу юкъе дакъа лаьца дац цо. Цул тӀехьагӀа цхьан шера ягӀац цо. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, уллув этта, юха гӀазот хинна моттиг хуле, АллахӀа бӀаргагургда-кх аз фу дергда. Цо аьннадац, шоана бӀаргагургда аз фу дергда. ХӀана аьлча наха бӀаргагур дезац цунна. Наха хетташаре моттаре дезаш вац. АллахӀа бӀаргагургда аз фу дергда. Иштта а дий хьона доккха хӀама аьннадац цо, аз ер дергда, ер дергда. Цо аьннар фуд? АллахӀа бӀаргагургда-кх. ХӀана аьлча ший дега чу хӀама дӀачӀоагӀдаь хиннад цо, ер дергда аз аьнна. Цхьацца хӀама дӀачӀоагӀдаь. Амма бакъда из дош даьккха-даьккха, цул тӀехьагӀа цу дешаш ше чакх ца ваьлча, из шийна духьал хургдолаш кхераш, АллахӀа бӀаргагургда-кх аз фу дергда. ТӀаккха тӀехьа доагӀаш дола шера чухь Ухьуд гӀазот нийсденнад. Ухьуд гӀазот нийсденначул тӀехьагӀа эггара хала дола хинна дола гӀазоташ юкъера хиннад из Элчан, صلى الله عليه وسلم. Сов чӀоагӀа из хӀама, тӀом дӀачӀоагӀбенначул тӀехьагӀа дуккха Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабаша юхабаьнна бай даь хиннаб. Цу моттиге кераста наха харцо араяьккхай Даьла Элча вийна ва аьнна. МусӀаб ибн Ӏумайр яхаш Даьла Элчан сахьаби Элчан тара хиннав, صلى الله عليه وسلم. Из МусӀаб ибн Ӏумайр вийначул тӀехьагӀа цар цӀогӀа детта болх ба, оаха Мухьаммад вийнав аьнна. Из аьнначул тӀехьагӀа хийла сахьаби дӀайистарваьнна Ӏохайна ваьгӀав. ДӀайистарваьнна тӀом дӀабодаш Ӏохайна ваьгӀав. Из хӀама бӀаргадайча, Анас ибн Надара: «Оаш фу леладу?» — аьнна. Цар аьннад: «Даьла Элча вийнав», — аьнна. А Даьла Элча вийна вале, Даьла Элча дӀакхалхача наькъа тӀа ден дӀа ца кхухье, кхы укх дин чу даьха фу де дохк шо? Укх дин чу дӀахо даьха фу де дохк шо, цу наькъа тӀа шо дӀа ца долхе? Цул тӀехьагӀа МуӀазага йоах цо: «Валлахьи, цу Ухьуд лоам оагӀорахьа ялсмале хьажа ма кхет сона», — аьнна. Из аьнна, Ӏохайна багӀаш бола нахера цар тураш хьадаьккха, цу кераста наха юкъе чуваха из. Кераста наха юкъе чуваха, тӀом баь, гӀазот даь, деррига йиса даьнначул тӀехьагӀа цхьа дакъа корадаьд сахьабашта. Из дакъа корадаь, цу дакъа тӀа 80 сов чов хиннай. 80 сов, более 80 чов хиннай цу дакъа тӀа. Из мала ва ховш хиннавац цхьан сага. ӀотӀахьежача, из мала ва вовзаш хиннавац. ДӀахо тӀом йисабаьлча, нах дий хьона хӀара саго ший саг лех. Цу Анас ибн Надара йиша хиннай. Цунна вайзав из пӀелгашта бӀарахьежа. ПӀелгашта бӀарахьежа, цун пӀелгаш дайза дийца, кхы дӀахо дегӀа маьже йовзаргйолаш хиннавац. Иззал цу дина тӀа дӀалаьттав из, юха ца воагӀаш, цхьа чов еча, ши чов еча, 10 чов еча, 20 чов еча, юха ваьнна дий хьона, Ӏо ца ховш, Ӏо ца вужаш, дӀахо тӀом баьб цо, иззал човнаш а из дӀакхалхав цо. ТӀаккха ер аят доссадаьчул тӀехьагӀа: «من المؤمنين رجال», бусалба наха юкъе къонахий ба аьнна, из аят доссадаьчул тӀехьагӀа, из аят цу Анас ибн Надара цу мо болаш бола къонахашка доссадаьд, иштта хеташ ма да тхо, яхад Даьла Элчан сахьабаша. Укх хӀанз АллахӀа йоах: «إن الذين قالوا ربنا الله». Бокъо бакъдолаш, тха Даьла АллахӀ ва аьннаш бола нах. Тоъаш дий, со бусалба ва алар, тоъаш дий, со бусалба ва, со ламаз деш ва, со сагӀа луш ва, сона тоъаш да, дац. «ثم استقاموا», цул тӀехьа цу дина тӀа чӀоагӀа дӀалаьтташ бола нах. Бакъ дина тӀа чӀоагӀа дӀалаьтташ бола нах, «تتنزل عليهم الملائكة», цу наха тӀа малейкаш дус да. Уж бала бийжачул тӀехьа, цар са дӀаарадаллалехьа, царга малейкаш духьал доагӀа да: «ألا تخافوا ولا تحزنوا», шо кхера ма кхера, шо гӀайгӀане ма хила, «وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون», шоана хоза кхаъ ба-кх. АллахӀа шоана кхаъ баьха ялсмале, из ялсмале хургья-кх шуга, яхаш. Кхыдола аят галкхам уж АллахӀа йоах: «وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك». Оаха хьога хьа мел дийцаш дола хӀама укх Къуръан чу, укх сурат ХӀуда чу оаха дийцаш дола хӀама, Даьла элчаш бувцаш, цар къиссаташ дувцаш, из деррига фу де дувцаш да? ما نثبت به فؤادك. Хьа дог дӀачӀоагӀдеш дола хӀама да из. Даьла элча цун къиссат дувцаш, хьалха хиннаш бола элчаш цар къиссаташ дувцаш, сахьабаш къиссаташ дувцаш, деррига хӀама керда фу де доах? Вай дегамаш бакъ хӀама тӀа дӀачӀоагӀлургдолаш. Вайна царгахьа хоза куц хургдолаш, хоза хьокхам хургболаш, вай царна тарлеста хьожаргдолаш, из бахьанца дувцаш да из. Из хӀама да хьона, хьога, йоах элчанга, صلى الله عليه وسلم, хьона да хьона ер, хьа дог дӀачӀоагӀдолаш цу хӀама тӀа. وجاءك في هذه الحق. Укх хӀама тӀа, укх аятангахьа, укх суратангахьа хьона бакъ хӀама да хьона хьадийнар, وموعظة, хьехам ба хьона укхангахьа, وذكرى للمؤمنين, бусалба наха кердадаккха царна хьехам ба хьона укх хӀамангахьа. Лакха волча АллахӀа йоах: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Бокъо бакъдолча АллахӀа бакъдешаца дӀачӀоагӀбу хьона иман диллаш бола нах. Иман дилла бакъ хӀама тӀа дӀалатташ бола нах АллахӀа къа чӀоагӀа дӀачӀоагӀбу хьона бакъ дин тӀа, укх дунен чухьи, дӀахо къематдийнахьа. ويضل الله الظالمين. Амма бакъда зуламхой АллахӀа бакъ хӀама тӀара юхабоаккх хьона. ويفعل الله ما يشاء. АллахӀа шийна лийннадар хьадеш ва хьона. Лакха волча АллахӀа кхыдолча аятанга белгалдоаккх, цу бакъ хӀама тӀа вай дӀалаттаргдолаш, вайна гӀо деш дола бахьанаш малагӀдараш да. АллахӀа йоах: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. Царна хьехам баь, царна дийцаш дола хӀама, царна амар деш дола хӀама цар хьадаь даларе, цар де еш дола хӀама цар деш даларе, из царна дика ма дар, бакъ хӀама тӀа дӀачӀоагӀбар дика хургда ма дар. АллахӀа вайна тӀадилла фарзаш да, уж фарзаш ховш да наха. АллахӀа вайна хьарам даь хӀамаш да, цох юхакхета везалга бусалба нах ховш ба, амма бакъда из хӀама хьадеш дац вай. Из хӀама вай хьадеш хуле, бакъ хӀама тӀа вай дӀачӀоагӀдар бахьан доаккх, бахьан да из. Кхыдолча аятага лакха волча АллахӀа йоах: قال ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Бусалба нах дин тӀа дӀачӀоагӀбеннача, цар аьннар дешаш юкъе, кераста наха духьал кхетача хана цар аьннар дешаш юкъе да, йоах лакха волча АллахӀа: ربنا أفرغ علينا صبرا. Я АллахӀ, хьай тха Даьла, тхона тӀа сабар доссаделла. Сабар доссаделла хало йича, вай тхога цхьа бакъ хӀамеи харц хӀамеи юкъе къоастам хьабоагӀача хана, бакъ хӀама тӀа вай тхо дӀалаттаргдолаш, сабаре тхо хургдолаш, сабар доссаделла тхона. وثبت أقدامنا, тха когаш нийса хӀама тӀа дӀачӀоагӀделла тхо юха дӀадоацаш, وانصرنا على القوم الكافرين, кераста наха духьал тхона гӀо делла. ТӀаккха тӀеххьара хьоадергда вай, тамашийна долаш дола къамаьл да лакха волча АллахӀа хьоадеш. МалагӀа да из? Из Муса пайхамар вахийтав АллахӀа ФирӀавнага хьехам бе. Цунна хьехар де, цунна даӀват де. Из юха ца воале, цо шийна кӀал оттабаь, цо таӀазар деш, цо Ӏазап деш бола нах, бану Исраил, цо маьрша бита, цо уж дӀахийцаргболаш. Из цо хьехам бе из вахачул тӀехьа, хьо бозбуунчал деш вола саг ва, хьо харц хӀама деш саг ва, хьона духьал хьо санна бозбуунчал хьагулбергба, цар Ӏа деш дола хӀама дохадергда, аьнна, из моттиг яьй цар. Вай нах хьагулбергба, Ӏа хьайна ховр Ӏа хьадергда, кхыбола бозбуунчаш царна шийна ховр хьадергда, наха бӀаргагургда бакъ хӀама тӀа вар мала ва, аьнна. ТӀаккха ший оагӀорахьа хиннаш бола бозбуунчаш геттара чӀоагӀа ба, эггара чӀоагӀа ба укх дунен чухь, уж котамаш ба аьнна мотташ хиннав из. Уж вӀашагӀкхийттачул тӀехьа Мусас йоах: قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Мусас аьлар йоах цу нахага, цу бозбуунчашка аьннад: оаш шоай хьаде доахкаш дола хӀама хьаде, аьнна. Цар бий Ӏаджамаш хиннай, цар бий шодамаш хиннад. Из Ӏотесса, шоай бий йолаш шода яле, Ӏаджа яле, Ӏотесса, фу де доахкаш хьаваккхал, аьннад Мусас царга. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Шоай бий йоахкаш йола из Ӏаджа, шоай бий йоахкаш йола шода хӀама Ӏотесса, цар аьлар йоах: оаха ФирӀавна возаленца оаха чӀоагӀа ма ю, тахан тхо котдергда, аьнна. ХӀана аьлча эггара чӀоагӀа дунен чухь хиннаш бола бозбуунчаш ба уж, цар деш дола хӀама кхычар дохадергдац аьнна мотташ хиннаб уж. Из хӀама цар даьчул тӀехьа кхыдолча аятага лакха волча АллахӀа йоах, цар деш дола сихьр чӀоагӀа доккха сихьр дар, аьнна. Цар деш дола хӀама чӀоагӀа доккха хӀама дар, хӀана аьлча цар наьха бӀаргашта сихьр даь, наьха бӀаргаш Ӏехадаьд цар. Шоай Ӏотесса йола хӀама наьха бӀаргашкахьа из боккха бӀеха болаш санна куц оттадаьд цар. Цар Ӏотесса йола шода цох боккха бӀеха хьахиннаб, дукха ма хиннабий уж, хӀарачунна шода когаметта бӀеха луш хиннад. Из хӀама хинначул тӀехьа цул тӀехьа йоах: فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. Цул тӀехьа Муса ший бий йолаш Ӏаджа Ӏотессай. Из Ӏотессачул тӀехьа цох бӀеха хьахинна, цар мел хиннаш дола бӀехалаш цо дӀадаьд. Дерригаш дӀадаьккхад цо. Из хинначул тӀехьа фу даьд? فألقي السحرة ساجدين. Из хӀама бӀаргадайначул тӀехьа цу сахьирашта, царна ха ма хой, ший чӀоагӀа цу наьха тӀа саг вац аьнна. Из хӀама бӀаргадайча уж кхийттаб: ер сихьр дац, ер бозбуунчал деш вола саг вац, ер бокъонца АллахӀа вайта элча ва. ХӀана аьлча АллахӀа са ду ер де йиш йолаш саг вац аьнна. Из хӀама кхийттачул тӀехьагӀа уж берригаш сужуде Ӏобийшаб. АллахӀаца иман дилла сужуд даьд цар, قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Цар аьлар: оаха укх Ӏаламашта волча Даьла, Мусаи ХӀаруни цар волча Даьла АллахӀаца тхо хӀанзчул тӀехьагӀа иман дилла да. Цар из аьнначул тӀехьагӀа, قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. ФирӀавн цецваьнна гӀор йоах: вай, аз шоана пурам далалехьа, цунца иман диллад оаш? Укх пурам дала дезаш хиннад цар, цунга хаьттача. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. Из Муса хьагучох шоана юкъе эггара воккхагӀвар ва. Из сихьр шоана Ӏомадаьр Муса хила везаш ва. Цо, дий хьона, шо Ӏехадаьд, тӀаккха, дий хьона, аз фу дергда вай бӀаргагургда-кх аьнна. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Аз фу дергда аьлча, шун когаш, кулгаш доахаргда аз. Цул тӀехьагӀа шо дерригаш аз доадергда, аз хьалъайра шо доадергда аьнна. Из аьнначул тӀехьагӀа хӀанз керда иман дилла нах ба уж. ХӀанз укх минута мара иман дилла дац цар. Уж иман дилла долаш 10 шу, 15 шу дац. Вай ма аллара, дий хьона, ер хӀама дий, ай, дита ер хьарам хӀама, дита сакъердаш дола хӀама дита, дита молхаш йита, наркотик йита, е из гӀали йита, е наьха кхалнах цистхилар дита, е, дий хьона, хьарам рузкъа дита, яхаш, из иман дӀачӀоагӀдаь, тӀаккха меттавоагӀаргва со, оалий бусалба наха. Уж цу минута иман дилла ба, цар йоах, тхо, дий хьона, цу 10 шерага из иман дӀачӀоагӀдаь, меттавоагӀаргда тхо, йоах цар. Из хӀама дича, аз шо доадергда аьнна цу моттиге аьнначул тӀехьагӀа цар фу йоах юха жоп луш: قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. Цхьаккха эшам бац. Ӏа тхо доадой, Ӏа тха кулгаш, Ӏа тха когаш доахе, цхьаккха эшам ма бац, тхо тхай Даьлага юхадерзаргда. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Тхона дезар цхьа хӀама мара дац. Тхона дезар малагӀа дар аьлча, АллахӀа хӀанзалца оаха мел леладаьш дола къа дий, АллахӀа цох тхона гешт долаш, хӀана аьлча эггара хьалха укхаза наха юкъе иман диллачарна юкъе тхо да, укхаза нах хьагулбенначул тӀехьагӀа укхаза эггара хьалха иман диллараш тхо да, цу хӀаман тӀа тхо дӀакхалхаргда, цу хӀаман бахьан долаш АллахӀа тхона гешт дар, из мара тхона дезаш кхы хӀама дац аьнна, цу моттиге, из моттиг яйцар. ДӀахо кхы АллахӀа цар къиссат хьоадоз Къуръан чу. ТӀаккха муфассираша дӀахо уж хьоада ца бар АллахӀа бахьан да, цу тӀа нийсбар хӀама малагӀа дар да, ФирӀавна из боабаьб уж. ФирӀавна из боабаьб, амма бакъда уж нах ший хӀаман тӀа юхабаьннабац. ХӀанз керда иман дилла нах ба уж, хӀанз мара иман дилла доацаш а, АллахӀа цар дегаш чу иманаш дӀачӀоагӀдаьд, хӀана аьлча бакъ хӀама долаш дола хӀаман тӀа дӀалаьттаб уж, юхабаьннабац уж. Хало хьатӀаийча юхабаьннабац уж. ТӀаккха саг бакъ хӀаман тӀа волча хана цунна ха деза, мел из мара тувлабеннача наха духьал ца воале. Мел мара из кхыча тоабашта, кхыча дин леладеш бола нах, кхычар бакъ хӀама дӀаоалаш духьал ца воале, цунна кхоачар фуд? АллахӀа цунна дегӀар мара хӀама кхоачаргдац. Цул совгӀа хӀама кхоачаргдац. АллахӀа цунна яздаь дола хӀама, азалехь из укх дунен чу валалехь АллахӀа цунна яздаь хӀама, цул совгӀа цунна хӀама кхоачаргдац. Лакха волча АллахӀа йоах: «قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا». ДӀаала йоах, тхога АллахӀа, тхона тха Даьла яздаь дола хӀама дий, цул совгӀа хӀама тхона кхоачаргдац. АллахӀа тхона хила дезаш дола хӀама, тхона яздаь хӀама, цул совгӀа тхона хӀама кхоачаргдац, هو مولانا. Тхона тӀаэтта латтар АллахӀ ва-кх. Тхона тӀаэтта латтар, тхо оалар АллахӀ ва-кх, «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». АллахӀа тӀа болх тӀаболаш хилба иман долаш бола нах. Болх тӀабалар беррига АллахӀа тӀа хилба иман долаш нах. А цу наха къиссаташ ладийгӀачул тӀехьагӀа вайна дезар фуд? Бакъ хӀама тӀа нах дӀалаттар, бакъ хӀама наха дӀадувцар, шийна бакъ хӀама дайзачул тӀехьагӀа цу хӀамах юха ца воагӀаш, цу хӀама тӀа дӀалатташ, из дувцаш наха, из хьехар деш, из дӀавахар дӀахо, цу наха бекъам малагӀа хургба, цу наха бекъам ялсмале хургья, إن شاء الله. وأخيرا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته والصلاة والسلام على من أمر الله بذلك في كتابه قال: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف الأمور صرف أمورنا إلى طاعتك. وأقم الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.